Niech żyje nam. Myślę, że nie. Nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie. Co z nami nie wypije, niech się pokój zgaśnie. A co z nami nie wypije, niech się dorób zgaśnie. 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje. Rozwaliło mi się! Ja lecę pod całą, też nie chyba źle działają na twojego stary, nie powinniśmy tego robić. Jeszcze raz. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. 100. Niech żyje, żyje. Jeszcze. Niech żyje, żyje. A pomyślności nigdy nie zagaśnie. Bo słyszałem, że impreza. Halo? Rainbow? Halo? No ty płyty. Śpiewaj Niechaj żyje nam. Jestem stary, 80 000 lajków na fanpagę. Jest! 80 000 lajków na fanpage'u, to jest po prostu... Tak. Czekaj no. To ja odlajkuję i zlajkuję. Już. Ej, jak teraz 16 osób zlajkuje i zlajkuje i to na nowo będziemy musieli. Dobra, dobra. Zróbmy tak. Nie chcę mi się świeczek za... Robimy tak dalej. Najlepszy przekonanie 3436 osób. Ja jestem w tych 3000 jako jedna osoba, mogę coś tam napisać. Pan napisał na czacie 100 lat. Napisałem. Głowy się skupi. Nigdy nie zagadę możliwości. Ej, a ja nie mam czym gwizdać. O! Nawet szczekać można. To jak Azuno wczoraj. Nie, bo tylko O tak jak Azuno wczoraj. Tam. nie mogę teraz mówić. Nie. 100 lat wszystkim, tu jest Coca-Cola. 100 lat. Jak żyje. Nam. Jeszcze raz. Niech żyje nam. Niech żyje Nam. A kto? A kto? Fanfare! Majclastra pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie. A kto z nami Minecrafta nie nagra, temu coś tam w łeb zabije. Życzymy dobrego. Wszystkiego życzę. Tak, jo. Walca tu się spuścił, stary, dobre. Ej, Rambo, teraz zabójnik, czaisz? I zdrowia i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Nie można takich jasnych piosenki śpiewać. Czemu? To jest nie według wiary. A ja świętuję, to mogę. Tym bardziej, że to nie jest jakaś sakralna, tylko taka sakralna pójść. A, to jest ekrany, racja, to możesz. Minecraft. Co się tak idzie? Że Maryi za kingi przyczyną.
Niech strumienie łaski na ciebie popłyną. Niech strumienie łaski na ciebie popłyną. Ej, dubstep w tą. Pierwszą. Jak to się nazywa? Z 89 weszło, ja pierdolę. Ja się szalejesz.